Assalamualaikum kawan-kawan. Bersama kami bertiga camping di tengah hutan, menikmatin malamnya hutan dingin. Konon katanya di tempat ini kawan-kawan angker, ada mitosnya ular besar gitu. Ya, kita belum tahu juga ya kan, ya bukannya kita nantang, cuman pengen tahu aja gitu ya kan. Oke kawan-kawan, semoga kalian semua sehat selalu, banyak rezekinya, panjang umur, amin. Doakan kami ya, channel ini berjalan terus agar bisa menemani kalian. Oke, malam ini kita coba cemilan ya, kayak gitu lah kawan-kawan. Padanya perintis ini. Tengok gelap kali kawan-kawan. Asli tengah hutan kita ini. Katanya sih tempat ini angker. Banyak mitos yang angker nih, katanya kalau di atas jam 12 malam tak jam 1 malam banyak penampakan di sini. Memang paling enak camping tengah malam di hutan ya kan kawan, paling mantap gitu. Maaf ya kan kawan, itu nama bapaknya itu lagi tidur dia. Kecapean dia katanya. Biasanya lupa buat bekal, atau tuh udah makan. Sekali lagi saya bukannya nantang ya teman-teman, cuma paling enak gitu camping tengah hutan. Menikmati suasana malam.
Dan siul boy. Gimana suaranya? Dari mana? Belakang ini. Ada Eko mana? Itu yang depan. Siulnya dari mana? Hujan ya? Mau keliling lagi. Awak. Iya sih. Hujan kan kawan. Barusan katanya adik saya ada orang ketawa, tapi entah kerekam kamera atau tidak saya tidak tahu. Sama-sama suaranya kuat tapi samar. Laki apa perempuan nih suaranya? Aku bingung. Jauh ya, tahu ya. Dekat deh nih. Rokok nggak apa-apa, Nila. Biasa aja. Dengar. Terdengar kamera atau tidak saya tidak tahu. Dari sana ya, Kawan-kawan. Jelas sekali dengar orang Ini dari ketawa. mana suaranya? Itu tadi. Ini kan. Gitu. Aku ketutupan ini, kan nggak jelas sekali. Ya, aku jelas sekali di sini. Itu tuh. Oh, dia jauh suaranya, berarti deket deh nih. Ya, dari sini dia. Jauh, sama samar. Dulunya kawan-kawan di sini tepat ada orang mitosnya di sini dolar besar sepasang. Di sini bu daerah perkebunan. Ada orang mau nanam kacang itu mitosnya jam 12 malam belum berhenti. Katanya dijumpai ular itu sepasang dua. Dijumpai seorang sepasang dua tuh biasanya kalau ular nyata itu kan jalannya dia kan ke bawah gini dia. Ini langsung gini dia. Langsung kayak orang gitu, berdiri gitu. Ada yang bilang mitosnya pun tengah malam ada suara kaki kuda. Saya pun nggak tahu juga. Ini lokasinya ada di Sumatera Utara kawan-kawan. Tandem Hilir. Ini yang dinamakan Nek Miring. Bagi kalian yang di Sumatera Utara, ya Allah, ada lagi 2 kali. Wujud suaranya. Jelas suaranya kok. Di sini kayak ketutupan ini terpal. Jelas sekali, Bu. Aku merinding itu. Dari sana. Kayak bumi apa? Seksi kali itu dia. Guys, anggota-anggota
Motor Supra gitu. Supir aja. Kirain tahu kok. Kok buntu pula dari sini kan bisa. Katanya takutnya. Lewat jalan tol itu ada jalan, lewat jalan tol. Kita yang rumah Buati itu kan, terowongan kan, masuk sebelah kanan. Motor Supra pula itu. Kaget aku. Pas. Itu bluetoothnya apa tuh? Itu buat aplikasi. Jadi yang jatuh kan mencegah jatuh dia. Tuh. Pada ayat. Pada ayat. Ngantuk kan. Kamu keduanya nya. Tidur aja. Tidur aja kok. Makanya banyak muak. Muak jadi kena sebuah. Kok air di sini? Dia kan dibuka nih. Ayo melihat sosok sedikit aja lah. Menghirup. Kalau dicangkir enak seperti gini. Nggak cangkirnya. Kayak tangan malah gini. Gila, main sawit. Ninja. Apa lagi? Lagi setan. Geduta ibu. Namanya kebelet bisa keluar dewe. Keluar dulu. Burungnya pindah-pindah suaranya. Punya ilmu deh nek. Ya kayak kita deh. Sapu angin. Mokok. Mokok. Ini kotaknya. Ini Korea. Asbak ya? Nggak ada. Kita buat asbak.
dibasahi air sedikit biar nggak loncat enggak. Enggak, ini enggak loncat nih. Ini. Yang penting dimati gini lah. Sudah itu. Jangan dibiarin gini. Udah taruh sini plastiknya. Biar rasa apa dulu ya? Apa namanya? Pancong. Nah, pancung. Ada wangi pandan. Kan maklum rasa pandan. Kopi tuh. Ini jelas ya. Jelas. Oh iya pula kayak kata. Kena satu nyamuk. Dia nyamuknya enggak nyamuk yang kecil-kecil gini kayak nyamuk WC. Nyamuk anakan gitu ya kan. Nah ini juga nih. Kayak nyamuk deh. Nyamuk nih. Sentri. Kayak gini kok. Nyamuk nih. Jadi ini sayap ya. Kan ente deng. Sini. Ini kan ya. Toknya bisa tidur.
gue kayak gitu lah di apa pening ya Pak. Pening Pak lagi anu Label lagi. Malah gini ngantuk. mereka ngorok ada nyisanya deh ada nyisa itu ya pakai sound kuku Lagi.
Rokok sayang kali itu mungkin. LKP kuburannya tuh boy, viral itu. Yang mana? Yang semalam dihidupin anak kecil itu. Yang ada papanya tuh. Enggak lah, yang bagian depan itu. Enggak tahu sih. Enggak dengar, enggak. Ada dengar. Lagi nggak ada. Kayak musik muda. Itu lah ya. Kok gini?